so seo ceiste do dhéag bunathe ar fhadhglúch an sláin seo mátá ag scór lá. Agus an céad rud le déanamh ná lá a chur isteach in ionad X. Okay, so rinnemer an ionadaíocht an sin. Okay, so haon haar lá luda trí móda trí haar lá móda car. Okay, so nis cá me déáil le sin. So tá mé can oid le haig obair garbh. Scríomh an seo. Lá luda trí, sin lá luda trí haar haon. So bhaig an taim nóir cíine, agus an sin haon luda sé, sin luda cúig. Okay, so we have haon rointear luda cúig haar dó. Móda, trí haar. Lá móda cathair, sin rud cíine le rá ag fáil an taim nóir cíine, lá móda ocht haar dó, sin né haar dó. Né haar dó atá cin an seo. An sin, we have haon roint ar luda cúig haar dó, sin rud cíine le haon fá luda dó haar cúig, or haon haar haon fá luda dó haar cúig, agus an bór fá an bór, nó an bun fá an bun, sin luda dó haar cúig. So we have luda dó haar cúig. So is féidir leat a eáil, just cuir é sin buchas cion nóir bhfuil haon. Anis táimdig obair ar seo. Trí haar haon roint ar né haar dó. Animala the trí sin trí haar haon, okay? So an sin trí haar haon, chur an dar ceann bonus cion agus aithrí go cótha go dtí fá. Okay, so sin an rud a rinnemer an sin, an sin. Okay, so tá trí fá dó, chum le sé, agus haon fá né, chum le né. So sé haar né, sin dó haar trí. Obair dú sí sé trí isteach a sé gá uair, trí isteach a né trí uair. So móda dó haar trí. So anis cá mid an taim nóir cíine a bheith acu cumá. So tá mé ag smíonna faoi, okay, is seo á olrú fá trí agus é sin olrú fá cúig agus beidh cúig déag agam. Ba cá mé rud céine dhéanamh ar an bór agus rud céine dhéanamh ar an bór seo. So dó fá trí sin sé, luda dó fá trí sin luda sé, de haar cúig déag, so tá cathair haar cúig déag mar an bhfaighfidh.